Bryn y Methesda ac yn chwarel Dinorwig yn Llanberis, sef creu pynciau neu lefelau yn ochr y mynydd fel cyfres o risiau anferth. Ar ôl ffrwydro'r graig efo'r powdwr di, roedd angen glanhau'r safle I wneud yn siŵr nad oedd darnau rhydd yn bygwth bywydau. A'r chwarelwyr yn gweithio fel partneriaid mewn criwiau annibynnol ar ei gilydd. Pob criw yn gyfrifol am ei rannu hun o wyneb y graig, sef y fargen fel y cae galw. Gwaith y creigiwr a'r labrwr oedd tynnu'r cerig o'r graig, a'i bras holltyn bileri llai. Oedd ni el chwarelwr sy'n cael ei dysgu I dynnu carag am yr arian mwyaf posib gael allan honni. Os chwarelwyr y gyd yn rhyw gymerwyr, oedd hi'n hollol bwysig sut ydych chi'n tynnu'r graig yn ariannol, yn fuddiol felly ariannol, ac hefyd bod yn saff ynddo, dim perglu bywyd. Oedd o waith berig iawn sa'n gwybod chi'n dallt y graig. Oedd chi'n gofalu pan o'ch chi'n tyllu ac y pwdro. Bo'ch chi'n cofio bod na gwnnwch chi gyd weithwyr yn gweithio os o'ch pen chi o dano chi. A bo'ch chi yn pwdro mor gywir ac o'r posib. Oedd rei yn chwarelwr profiadol yn dangos I chi faint o bwdwr oedd wedi rei te. Twll wyth troedfa, ddella, carac. Ac ochr I hochor I'n rhydd. Mi'n dweud bod yw ddwy droedfad o bwdwr o isio'n o fo. A wedyn braw man wedyn am benno. De. Oedd hi'n disgyn yn y lle oedd ach isio. Roedd na reilffordd ar y pwnciau mwyaf, ac un clain yn cysylltu'r gwahanol pwnciau gilydd fel bod modd symud y cerig yn rhwydd. Roedd egwyddor yr un clain yn ddigon syml, ond yn effeithiol iawn. Wageni llawn yn teithio I lawr yr all, ac yn tynnu rhai gweigion I fyny yr un pryd. Y llu gron yn y shed oedd y cam nesaf, wrth i'r slediad o bileri gael ei llifio, ac wedyn I holltu'n grawiau tena efo'r cun manoll, a gorodd fechan o dderw Africanaidd. Yn y blynyddoedd diweddar, Peirianna fyddai'n naddu'r llechi a'i sgwario'n dwt, a pheiriant arall yn ei didoli yn ôl I maint a'i cyfri fesil tair, fesil mwrw I ddefnyddio term y chwaral. Roedd enw ar bob maint o lechen, duchess, ladies, princes, a'r heini'n cael eu llwytho yn barod i'r tren bach I glidio i'r porthladd. Ond yma am un y ffestiniog, oedd y drefn o weithio yn byr wahanol, dan ddeiar, y byddai'r creigwyr yn gweithio yma, yng Ngola Canwyll. O, yn yr hen ddyddiau, dau greigwyr yn gweithio yma'n un, creigwyr profiadol I fyny ar y graig, a'i partner o lawr yn gwylod y bos a'n trin y cerig, a helpu'r labrwr I glirio'r baw o'r gwylod fel arfer. Sut yn union ar nhw'n dechrau cael y garag o'na? Wel, tyllu mewn i'r graig, ac tyllu e billion llaw, neu jumpers o'n i'n gael nhw. Byddwch chi gweld dau ben pwysau un pen, a'r pen isa I gychwyn y twll. A ffordd o ddefnyddio oedd godio, gwrchwm, troi a cario ymlaen o'r lan. Dyna ar ôl dwaith pwysau, troi o drosol, cario ymlaen. Ac mae hyn dwi'n wahanol seisys, ond I ddod hefo hwn I dyllu I lawr I dymdan a cymryd nhw'n 5 a 6 awr. Ac ar y pryd, ydyn nhw'n hongian ar jain, lathenni fyny. Jyst o cwlwm roedd I coes ar 30 gradd fel arfer. Hwn oedd y powdwr? Na ni e. Biwglan yn Gymraeg. Oedd ar y gair biwgl yn Saesneg o cos yn sagrad alo fel e. Neud allan o gopr. Yr heswm I wisio copr o wneud sparks. Ydy'n chyni bach o bod wrth I mewn yn y twll lleicha. Rai ffiws. Be o gynnu'n oestalwm? Wel, jyst corti yn cael ei dario, chyni bach o bod wrth I dweud o. Dwi'n mwyn saff o'n adwy. O'n alawar ydi a chalu. O'n adamwyniag o ddrwg? O, wedi. Ddim a
oedd pwll glo nifer o helaeth yn cael ei lladd i ryw un neu ddau, un neu ddau, fel ysyl un, oedd nhw'n cael ei lladd e. Weithiau ddau mall i ddau, de. A tha bump lawr ryw dro efo'i gilydd. Byddwch chi'n gweld, felly byddwch chi'n gweld os o'na berig, fydda'r graig yn dod lawr weithiau? O, dad, oedd nhw'n ddarnad, bod nhw felly dyna'r ffordd oedd nhw mwyaf cael ei lladd dan lws, dan rhydd, de. Yn hito yn y bobl un i pennau, bwm, dde. O'r wan, mi fydda na yn fo oes un o'ch aral, de. Fydda na ddynion tynnu peth perig, de. Dyna'r gair amdanyn nhw, de. Ddim creigwyr na labrwyr, ond expert o creigwyr yn gyda gweld cyflwr craig, de. A gwaith y dyn peth perig oedd mynd i archwilio'r ac oedd mynd a gwaldio y graig efo wrthw a gwrando. Yma, yn y Ffrinansia, roedd y dill yn wahanol eto. Twll anferth yn y ddeiar, a'r gweithwyr fel gwybed ar ymyl y graig ac i lawr yng ngwylodion y twll. A'r dŵr erbyn heddiw yn dwyllodrys o dlws. Chwarael Dorothea di hon. Fel mae heddiw, mae hi wedi boddi. Ond ar un adag, oedd y twll yma'n sych. Oedd hi ddymdar o gwmpas 600 troedfad o dan wefal y bonc lle ni'n sefyll ar hyn o bryd. A'r cyfan yn cael ei bwmpio allan efo olwynion dŵr ar y cychwyn a injan stem nerthol sydd yn Pendrawcw yn ddiweddarach. Yn y twll, oedd y gweithwyr yn tynnu y graig oedd ar y wynab, llwytho hi ar wageni bach a honno cael ei codi wedyn i fyny hefo blondins i'r gwynab. Be'n union o'n digwydd yn yr adeilad yma yma, Gwynar? O hon o felin y chwarael, neu'r sied fawr fel y cael ei galw gyda'r hogiau. Oedd y blociau yn cael ei codi allan o'r twll yn dod i fama, lle roedd yn cael ei llifio yn ddarna llai ac yna yn cael ei holltu a'i naddu. Faint o'n gweithio yma pan oedd hi'n i anterth? Mi fyddo na i fyny ta 200 o dynion gweithio fewn jyst yn yr adeilad yma i hun. Lle nhw'n bob twll o'ch ornol ohoni, mwyn o'i. Faint o fyrdda llifio allu? Ta 42 o fyrdda o dwy'n Jan Stem yn ei troi nhw. O'n na bedar ar hugian o ysgolion yn lawr. Oedden ni'n gorfod mynd i lawr nhw ar adega ac ar wylo bob ysdo. O'n na un ysdo, o'n mwy nag un, anu, rhedag yn union efo'r graig. O'n i dipyn o job. Ond o'na blatfform ar weilod bob ystod. Dwi'n ddech chi'n cario 5 munud newydig a wedi fyny o'n eisiau fo'n dod. Lawr ystod arall ac i lawr a platfform a rhwng bob so, i'r gwylod isa. O fe feddwl os oedd rhywun newydig o'ch ydig o effaith y llwch yn efo? Ia. A eisiau dod i fyny? Oedd, mi oedd i'n job o'n nadwy chi de. Oedd, mi oedd i. Cofiwch chi ar y bobl y sied o'n rhwng o'n cael mi o'r lwch de. Chos mi oedd un twll yn rhawr agorad oedd. Ond beth bynnag am y drefn o weithio ar graig, yr un ar y cyfan oedd y system gyflogaeth. Dechrau gweithio fel prentis, fel rebelwr i ddefnyddio term y chwarael, a threulio 2 flynedd yn dysgu crefft. Felly dechreuodd Ernest Jones yn y gloddfa ganol, cyn mynd ymlaen i Goleg Harlech ac wedyn troi at newyddiadurau. Oeddwch chi bod yr hen y bilws bach, de. Oeddwn nhw gyro begera, de. Oeddwn nhw disgwyl iddyn nhw fynd i hel clytiau, clwt. Ydy darn o lechan, da chi'n holli yn slodion llechi, de. A wedyn mynd â nhw i naddu. Ar wan, hel clytiau oedd mynd rownd at o fo, at o fynta. Sa chans am glwt, blis, begio, de. Swy'n cael yn arestio, swy'n neud o'n lawr dref, swy. Mynd rownd y siedio os gwelwch chi ddargau glwt. Y peth i go'n ffiad, ond rhai rhaid yn chi reid glen, lleill yn dweud pwta chi, a ma pwti. Ac os o'ch chi'n dweud, lluchio rhywbeth i chi. Dipyn o hoel y streic, oedd nhw. Oedden nhw'n adflaenor arall o amana, William Hughes, Bryn Eglwys. O hwnnw'n gofalu am Gruff Hughes a fina. Bo'n i'n cael cerig bach dag yn nhw. Ac yn gofalu os bydda rhywun wedi rhaid rei gwael, bydda William Hughes mynd â nhw'n ôl i ddo wedi'i chio nhw'n ôl.
a ddim yn gymryd gofol na Tom neu ffasiwn beth o ogia bach o'n dysgu chwarae. Ac yn aml iawn, mi fydda chwarelwr, mae'n rhoi awr ginio i fyny ar ddiwedd y mis i helpu i rebelwr i wneud i pinolichu am yn cael chwanced at ei gyflog diwedd y mis. Hyd y 60au, ceffyla o agenni fyddai'n cludo'r llechi o chwarel Talsarn i'r brif orsa, a'r ceffyla yn eiddo i'r Hilfrydd Prydeini. Un sy'n cofio'r dyddiau hynny'n dda ydy R.H. Williams, cyn chwarelwr ei hun ac awdur llyfr ar gymdeithas y chwarel yn y Ffrinanlla. Ymwelydd cyson ar y stesion yn Halesarn. Da chi'n deud yn y llyfr bod chi wedi cymryd i'r stesion. Fi oedd y dynfa i fanno? Wel, gwrando ar y bobl eto, oedd y gwrdd chi'n chwarael, y caban y chwarael di. Oedd yr caban y stesion, oedd llwythwrs y stesion. Peth yn alw gwdy. A siarad am politicau ddyn nhw, politics. A be o'n digwydd yn y llywodraeth. Mae chi'n dysgu fod drwy y bobl yma. You must have the past to advance to the future. Rhaid wedi cael y gorffennol yn ymlaen i'r dyfodol, rhaid. Sut le oedd y cwt di yma? Lle a lot o gwmpini nhw. Chwain. A wedyn oedd chi'n crafu drwy dydd. Chi'n gweld beth sydd oedd y chwain mae'n dweud. Oedd y llwythros y stesion yn sachar i cyfna. Rhaid nhw'n wneud. Be na chi gael chi. Dwi'n amser fe ddim gyflwg oedd hi ddiw. Bob peth fel la. A dyn o'r ein weithio. A sachar i cyfna trwy dydd. A pobol sy'r fôn oedd ar sachar yma. Ac o'r gora byd pa dewa oedd y sach i ddal y dŵr. Ceffyla yn y Ffrinanlla, ond roedd y drefnidiaeth ychydig yn fwy cydnaws ar oes yn ferdal i. Pan fyddwn i'n colli best ysgol, ac mi fydda hynny digwydd reit aml, ffordd hyn byddwn i'n dŵad ar gefn y meic. Unwaith neu ddwy, fi o'r amserin berffaith. Mae'r tren bach yn pasio reit i'w chymhenni. O'na bwyslais mawr yn cael ei roed adra ar be o'n i'n mynd i ddysgu yn yr ysgol. Hynny oedd yr achubiaeth. Rhaid i mi na hefyd oedd mynd i gael yn y tren. Ffordd hyn y bydda hi'n dŵad, yn tynnu stripad hir o agenni bach wedi pacio'n ddeslus dyn. Mi fydda rhywun yn dŵad o'r cwt dyn caigiatia i wneud i waith. Ac wedyn yn fama, mi fydda'r byd yn dŵad i stop. Tren bach chwarael o PR Fenoriaeth. Bob amser. Bron na fyddai glodi sŵn i'n dŵad rŵan. Thank you.
yma i'r Felin Heli y bydda llechi chwarael dinorwig yn dod, i gael ei hallforio a'i pacio ar y trenau mawr. Ac am gyfnod maith, elwyddodd teulu'r feinol i newid enw'r lle yn Port Dinorwig. Pan oedd yna long neu ddwy neu dair wrach yn dod i mewn i lwyso, mi oedd isio chwanag o ddynion. Ac mi roedd yna ddynion casual labour oedd yr enw Saesneg ganddo fo. Ond yr enw lleol arno fo, dwi'n di glwad o yn unman arall, ond hoblars oedd yr enw oedden nhw'n gael. A'r sboniad mae'n debyg arno fo, dydd oedd gair Saesneg hobl, anwystad. Mae yna si bod yna adar gofrith yn cael ei cyflogi lawr tu'r cain. O, oes, mae'r gair adar yn un addas iawn, dwi'n meddwl yn y cwestiwn chi fan yna. Mi ddoi gair o Offis Stat y Feinol, ac un o'r prif ddiddordebau nhw, wrth gwrs, yn y feinol, oedd cadw ffesant a seithi. O ganlyniad, mi roedd yr ardal mae gyd yn cael ei gwarchod gan diperiaid. Mi roedd gair o Office of Stad os modd i chi roi gwaith i hwnna hwn. Mae o'n potio dragwyddol a mae o'n mynd â ffesant dir i o yma. Fedwch chi roi gwaith iddo fo. A'r canlyniad oedd pan fydda eisio dyn ychwanegol ar y cei, bod hwnnw'n siŵr o gael gwaith, hwnna nifer ohonyn nhw. Mi fi'r un math o basnach o chwareli stiniog yn sail gadarn i'r diwydiant llonga ym Mhorth Madog, yn sgil y galw cyson amlechi o Hamburg a Llychlyn. Ac mae gan ddinas Lerpwl hitha ddyled sylweddol i chwareli Gogledd Cymru, gan mae oddi yma y bydda nifer o'r llonga mawrion yn hwylio. Rwan, ella'n bod ni yng Ngwynedd yn meddwl bod llonga mawrion rwan yn perthyn i lefydd fel Lerpwl a Chaerdydd. Ond mae gwaith Ale Deems a David Jenkins wedi dangos bod yna nifer o gwmnïoedd llonga wedi sefydlu yn y cylchodd yma i ddenu pres gyn y chwarelwyr. Er enghraifft y Llanberis Shipping Company, yr Eryri Shipping Company, y Bethesda Shipping Company, a hyn i gyd yn berchnogion nid ar longa bach, llonga pren yn hwylio o Borth Penryn y Borth Madog, ond ar longa dyr mawrion yn hwylio o Borthraddodd fel Caerdydd a Lerpwl. A nid yn unig hynny chwaith. Mi oedd yna gwmnïodd llonga yng Nghaerdydd yn anelu i patrwm buddsoddi, yn anhelu i gwerthiant cyfoddoniadau a chwarelwyr Gwynedd. Ganrif union yn ôl, roedd chwareli Gwynedd rhyngddyn nhw yn allforio 40,000 o dinelli i bob rhan o'r Llewin Ewrop a Gogledd America. Ac mae'r dystiolaeth yn awgrymu'n gryf bod byd materol y chwarelwr yn ddigon llewyrchus yn y cyfnod hwnnw a'r cyflogau'n sylweddol. Ond pa argraff gyffredinol mae dyn yn ei gael o'r dystiolaeth hanesyddol? Dyna fynnais i archifydd Sir Gwynedd. Wel, efallai'r ffaith bod y chwarel yn hollbwysig i economi'r sir. Da ni'n meddwl am Wynedd fel ardal amaethyddol yn bennad. Ond wrth gwrs, o'n lot mwy arian mewn chwarel, mewn ffarm. Oedd y gweision ffarm yn tyru'r chwareli pan o'n gael cyfle, achos oedd y cyflogau'n uwch yr enghraifft. Ond mwy na hynny, te, pan ydych chi'n ystyried bod y rheilffyrdd wedi dŵad oherwydd y chwareli a'r llwythi trwm oedd eisiau cario yna, bod y llonga wedi cael eu hadeiladu, bod nhw wedi chwilio o borthladdoedd yng Ngwynedd oherwydd y diwydiant llechi. Pob dim yn golygu bod y diwydiant llechi wedi bod yn anrheithol bwysig yn economi'r sir am faint cant a hanner o flynyddoedd os nad mwy. A rhywbeth falle dyn ni'n anghofio heddiw. Da chi wedi casglu llyfrau dogfenna o ochr busnes y diwydiant, so mae gennych chi hefyd lyfr yma, ochr yr undeb. Dyna ni, ia, un o'r llyfrau cofnodion Undeb Chwarelwyr Gogledd Cymru. Llyfr pwysig, ofnadwy oherwydd wrth gwrs, mae'n dweud ochr y chwarelwyr yn ystod y streics gwahanol yma. Llyfr yn delu ar enghraifft efo'r cyfnod streic fawr y Penryn. Pedidorol wrth gwrs, yn Gymraeg mae'r llyfr yna. A mae hwnnw'n dweud rhywbeth am y diwydiant, dydy. Ychi, basach chi ddim yn cael y Transport and General Workers heddiw dweder i cadw i cofnodion yn uniaeth Gymraeg. Oedd y diwydiant mor hollol Gymraeg a Chymraeg i naws. Ochr y gweithwyr beth bynnag. Wel, doedd dim diben iddyn nhw i wisio Saesneg.